xa banethiwa yenza into ethile apha akuthiwa yenzela mna uyenzeli mna xa kuthiwa begin to pray wena usonge izandla awusongelanga mna ezaa zandla kodwa usongela iintsikelelo zakho xa banethiwa vula umlomo uthandaze wena ukhetha umvala awuvaleli mina kodwa uvalela wena xa bane kusithiwa open your mouth and begin to pray thandaza ngento ethile wena uqonda uba uyandina ke lo ngoba kunini isithandaza apha awuthandazeli mna mina ngiyathandaza ngivuka 1 AM uyofika wena ngala 1 AM ulele uyarhona ulele ngecala kodwa namhlanje is your only chance to pray kodwa uthandaza ufika uthi usonge izandla uzothi molo tata bengicela ungithandazele ndirhawuzelelwa linyawo kodwa when you come here you don't pray uthi molo tata ndiyenda nengxaki ndiyagulelwa kodwa xa kuthiwa thandaza apha kuthiwa biza abazali bakho uthi kuthiwa command kuthiwa release the spirit of sickness in your household wena ukhetha ukuthi awutheli okuhle wakwasamela uthi for isiqu sakho haleluya